kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Kuäär ni Kiir cɛ lat ɣöö ba nɛy diaal kɔn tin jiɛɛr ɛ wec kä Sudan ba kä luäk. Ba kä moc kɛ luäk mi ci kɛn bi cuuc thi̱n kɛ kui̱ ko̱o̱rdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Kɛ cäŋ ɛ 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2023, ci kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan kɛnɛ UN kiɛ United Nation, cikɛ rɔ̱diɛn mat ɣöö bi kɛn riɛk ɛnan ɛ tuɔɔk kɛ kui̱ humanitarian rɛy wec kä Sudan kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛ kɛ rɛy wec kä Sudan ci kɛn ɛ guic ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p mi dee na dee kä luäk kɛ jɛ ni tin jiɛn rɛy wec kä Sudan ba jɛ rialikä. Kɛn ji̱ humanitarian minister kiɛn kiɛ nath in kɔn lät kɛ kui̱diɛn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ UN chief rɛy wec kä South Sudan ci kɛn duɔl kɛ cäŋ ɛ 3 ɛn ɣöö ba riɛk ɛ dan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ refugees tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba kɛ rialikä kiɛ guäth ɛ kɔn tekɛ thi̱n ba kɛ luäk thi̱n. Ca jɛ lat media in kɔn tin lät kɛ kui̱ South Sudan kɛnɛ UN chief, kiɛ lɛr in kɔn lar kui̱ UN, Ramadan ruac UN cɔal kɛ Chief Nicholas Haysom ci kɛn lar ɣöö South Sudan, bi kɛn luäk ɛmɛ bi kɛn ɛ thop kɛnɛ diaal kɔn in jiɛn rɛy wec kä Sudan ba na luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p, South Sudan i̱ ti kɔn in bɛ kä Sudan kɛ riɛk ɛ dan ci rɔ la̱th thi̱n. Ɛn humanitarian affair minister ram cɔal kɛ Albino Akol Atek cɛ lar nɛnɛ ɛ jɛn ɛ kuäär Kiir ɛ jɛn ɛ ba luäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ba jɛ thop, kɛnɛ diaal in kɔn in jiɛn rɛy wec kä Sudan kɛ kui̱ ko kɛ gua̱th ëë pay wä cu thil pi̱w kɛnɛ kuän kiɛ gua̱th tɔ̱ɔ̱c kä mi tek thi̱n. Ɛn tämɛ kɛ jɛn kɔr juɔ̱ŋ ti̱ti̱ ti pay wä ti ca luäk tɔt ja̱ jɛ thop. Ɛn walɛ ci kuäär lar ɣöö to ba luäk mi ro̱ŋ ba jɛ thop kɛ kui̱diɛn kɛnɛ diaal kɔn cuc rɛy wec kä South Sudan tin jiɛn kä Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr ca lat ɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ yac kɛnɛ kuäär UN ɛn ɣöö bi kɛn luäk mi bi kɛn thop ɛ thil mi biɛl ɛ ŋak. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö to, kä rik ti ɣɔn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ŋot ɛ ca wä kɛ mi luaŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ wen kɛn kɛ mi wä wëë nhiam. Cieŋ ni mɛn ca lat ɣöö to ci kɛn jiɛn täämɛ wä kɛn ruac wä kɛn lat, kä Saudi Arabia kɛ kui̱ kä mal kä ɣöö dee kɛ nyɔk luny gua̱a̱th kɛl wa cu ŋot bä tëë kɛ dee bä. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛ nɛy ti kɔn rɛy wec kä Sudan, ɛn ɣöö ba kɛ luäk, nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä South Sudan. Bia tekɛ.